Oh, hello. Ya, shwe na zawn ja ye yaw ngwi pyaw hkam kaja nga na hpe kam ai. Ndai lak bai, madun dan mayu ai gaw, ndai Google Chrome gaw ye extension hpe gara hku bang ai, ngu jang e, ngai ra, ngai ayan na lang lang re, extension lahkawng nga dai lahkawng hpe, gara hku bang la na, gara hku akyu jashawn na ngu hpe bai madun dan na re. Nsen wa myu mi nga taw, ya yup rawt. Na yi gaw hkying ai jan sa. Okay, shangang hpang dat saga. Ndai internet hpe hpaw ai gaw ye, internet hpe hpaw ai hpe lang ai software gaw amyu myu nga ye. Nkau mi gaw Windows nga yang e, Internet Explorer lang ai, shing n rai Mozilla Firefox lang ai, shing n rai, nkau mi gaw ndai Apple na shapraw da ye Safari nga lang ai, law malawng lang, ya yang law malawng lang ai, wa ye mungkan hta law malawng lang ai, Google Chrome rai nga. Google Chrome gaw kaja nga paw pa naw gaw, nau n na she rai tim shi lawan ma lawan ai, ngu jang e, security ma gai mi ai, ngu jang e, update nga mung, moi na zawn e na, update ngai ngai pru sai nga madu hkra madu, ngu wa download galaw la ra. Shi na shi browser update galaw ma wa majaw, grai re na, masha lang law ma wa le i. Dai majaw ngai lang ai mung, ndai Google Chrome nga ai browser rai nga. Ndai internet hpaw ai software hpe wa mying myu mi nga dai wa, browser nga le i, ndai Yebu ya ni ne nga wa. Internet browser mung mai nga. Okay, shangang yang e, ndai gaw ngai Google Chrome hpe hpaw dat na. Ya ngai tsun mayu extension gaw hpa re ta nga, nang htaw Google Chrome hpe nang madu computer wa download galaw la na nga yang e. Google wa sa na Google Chrome nga na, Google Chrome nga na i tam dat yang, ndai gaw shi pru wa na ra. Ndai gaw download galaw la, download galaw la, install bang la ngut sai nga. Dai nang download galaw la na install bang la gaw, shi tsun ga yang e, Google kaw na sa dat ya, Google Chrome kaw lawm ai default feature ni ha lawm ai le, default feature ngu gaw gara hku tsun na ta, jahpaw hku. Tsun ga yang, shi lu galaw ram ha galaw pungzan rai nga. Mi, shi na gaw lawm wa ai feature ni sha bungli galaw, madu gaw Google Chrome hpe lama ma bungli, shi mi na n lawm ai bungli lama ma hpe galaw shun mayu ai nga yang e, ndai shi na Google extension hpe i download galaw la ra. Google extension hpe grau mai download galaw la ta nga yang e, ndai Google kaw ha tam dat i, Google extension nga di na tam dat yang, ndai nambat 1 kaw na result, search results hpe tip dat yang e, shi na Google, ndai gaw grai mai download galaw la i, ndai gaw kai nga madu hpa baw she ra ai, madu na ra ai feature ni hpe ndai gaw yu di na ndai gaw mai bang la. Ngai, kai law tim ngai gaw nau n lang ai Google Chrome mi kaw na lawm wa ai feature ni mung kai law rem jaw rai tim ngai lang ai lahkawng nga, dai gaw hpa baw re ta nga yang e, iReader nga, Google kaw shang shang, Google kaw tam ai gaw, ndai kaw tam tim mai, ndai kaw tam tim mai, nkau gaw, Google kaw tam na nga yang e, google.com shing rai, google.no kaw shang di kalang ta bai tam tam rai, ndai kaw kalang ta tam dat tim hpa n ra. Ngai lang ai gaw, iReader extension nga ndai. Ndai Firefox a matu mung nga ye, rai tim, ndai wa anhte tam dat ga, Chrome ngu di na yang ai. Ndai gaw tam yang pyi shi Google tara extension gaw na, ashe gaw ndai website gaw n rai taw nga, ndai gaw tam dat yu, iReader. Ndai gaw lama ma tam na nga Google extension hpe lama ma tam na nga ndai Google extension website de jang sa, ngu jang e, ndai gaw wa mai tam. iReader nga. Mauhpa re nga. Moi gaw nga re ya, gara hku tinang n nga mat ai kun. Ndai gaw tam da bai yu da yu. Hpa baw na shanhte Google Chrome kaw na shaw kaw kun n chye. Oh, ndai gaw search galaw dat yang e, n pru ai she rai nga shi, ndai Google Chrome Market gaw. Kalang lang gaw, mai di e, shanhte hpa baw rai na, ndai hku na, ndai ka, iReader hpe galaw da ni, iReader hpe galaw da ni, hpa baw na, ndai hku di ta nga yang e. Htura, Google Chrome Store i ndai Web Store nga wa sa bang da yang e, masha gaw ndaw tam di na ndai wa sha bang la ma ta le. Matu shanhte na website de n sa ra taw sai, shanhte na website de sa hpa baw, shanhte hpa baw mai la ta, shanhte jaw nya ni mai tawn da i, ngu jang e, amyu myu le i, ning le jaw nya ni mai tawn da, ngu jang e, shanhte na website jaw nya hku mung rai ma ta le, shanhte na, dai majaw shanhte ni link makoi da, nang kaw she wa mai la zawn re, reng reng na, dai majaw, Google, nambat langai wa, htura Google Store i, ndai wa shawng tam, n mu jang gaw, ndai she link gaw, ndai shi na Google de ge, Google ndai kaw nan sa tam la di na, ndai shi na website kaw dip de yang dai mu na ra. Okay, rai sai, ndai hpe gara hku, ya ndai kaw shi nang kaw link nga jaw da nga, ndaw dip de yang Google Chrome Store de du ma na ra. Ya ngai gaw ndai, nye na Chrome kaw bang da sai re majaw, shi added to Chrome nga nang kaw kap taw nga, lam na n bang shi yang ndai kaw install nga n kap na ra. Okay, ngai she naw, ndai madun dan na madung ngai naw, ngai naw ashe hpyet gaw na. Okay, n hpyet shi yang e, ndai iReader ngu hpa baw re ngu hpe shawng madun dan na. iReader gaw, ga shadawn ndai internet kaw grai laika hti ni yang chye na re. Laika hti yang, ga shadawn grai shup ga lai ye, be kaw da jaw nya da ngu jang shi na bawng ni ma hpa kun n chye, asan n re le. Dai hpe ning re na shi gaw, ya ga shadawn, gara website de sa yu na ta nga, ga shadawn CNN de sa yu ga. Gara website tim website, bungli galaw ndai wa. Lam na shiga ndai ngai hpe hti na ngang ntu wa ndai shiga hpe dip dat sai nga, shiga dai kata de shang mat sai. Shang mat jang, chye, madu hti mayu gaw ndai hta rai nga, ndai hta rai nga. Ndai laika ni, ndai dadin ni sha nga, tim, shi bang da wa i, suk shi hkap taw nga le i, shi website gaw grai na hkrang nga na matu, shanhte ra ai le i, hpa baw da da nga shanhte gumhpraw mung, jaw nya ni galaw gumhpraw mung lu na, jang shi website masa, grai na hkra sa jai yang shi yaw, rau na mying gumhkawng ai zawn ni byin wa na le i, CNN chyawm mi na mying gumhkawng chyalu wa rai nga, tim, shanhte website wa grai na hkra kadai nga shangun yu le i, dai majaw, kai bang da hpa link ni, hpa link ni wa marai, ndai be de mung da, audio hpa wa hpa marai, ndai de video ni da, madu hti mayu wa ndai hta rai nga, tim shi hte set sat da ni yawng hpe shi madun da majaw, hti yang mi wa myu mi nga le asan nga, dai majaw yang, ndai article hpe hti na matu ngai nang, ndai hte kaw mayat na extension na shi na bat nna, shi na ndai hkaluk i daw dip dat sai nga, ndai hkaluk gaw dai mayat na ndai bang da yang sha pru ai. Ndai bang ngut sai nga, ndaw hkaluk ngai pru wa na ra, mai hti shara hkan e yang ndaw hkaluk ngai pru wa, mai hti gaw rang n pru wa. Yang ngai ndai kaw ning rai dip dat sai nga yang e, ndai hku rai ma na ra, ye shi na, shi video ba naw n bya, ndai laika ni hpe atsawm sha shi format galaw ya le i, mai hti hka mi, yu ai gai asin pyi hka, ndai width da, shi na loi mi che dat ya ai, ngut jang e ndai, hpa jaw nya ni mung n lawm mat ai le i, asan sha rai mat ai, hti wa gai rai na pyaw, mi gai ashe byin ai le. Ngu jang ndai gaw npu gaw shi na option ni nga, ndai gaw print galaw mayawng kalang ta print mai galaw ai, ndai gaw laika ni mai kaba la, laika ni mai kaji la ai, ndai gaw, uma ngai ndai gaw dip dat sai nga yang e, ndai gaw sumla ni lawm wa yang sumla ni n lawm mat na ra, dai ni sumla ni mai hpyup kau ai, dai hku amyu myu nang option ni mai ching la le, ndai Facebook gaw share nang, ndai Facebook gaw share. Dai majaw laika gai hti yang e, ndai kai asin pyi, ndai extension gaw asan rai mat ai le i, kaga website Al Jazeera website gaw n ga, ya ndai ngai hpe yu na nga nga. Ya ndai video mung lawm nga. Ya ndai nang npu e laika, laika law, laika. Ndai Al Jazeera gaw, Al Jazeera gaw loi naw, pyi naw gaw shi asan galaw da ya mi. Rai tim nang gaw kalang ta dip dan grau san ma na ra. Nang gaw asan sha hpa video mung n lawm mat sai. Nang video ngai chyawm lawm nga. Ning re lai ye. Dai, okay. Ndai gaw, ndai ram rai sai. Ndai gaw, like, news kai hti ni na matu rang, dai hku na, Myen website ni hkan e pyi mai lang, Myen website ni gaw n mai lang, hpa baw na ta, Myen font hte shi bungli nau n galaw hka, Myen website gaw 11 News ngu da wa. News Myen, Myen website ngai de jam yu. Shi na kata o, Myen font bungli galaw, galaw. Okay, Myen font hte rang shi hten mat ai, shi na Myen font atsawm n lu madun na shi. Ning ndai gaw chyawm n hten ai le i. Myen font hte chyawm n mai, Jinghpaw font ni hpa ni gaw yawng mai i. Okay, rai sa, ndai gaw hpa baw re ta ngang, iReader nga rai sa. Nambat lahkawng e madun mayu gaw, Google kaw na nan shapraw da ai, shi na Chrome kaw na extension langai le Google Dictionary nga i. Google Dictionary gaw hpa baw mai galaw ta nga, ya nang gaw, Google Dictionary nga tam da, nang gaw nga na ra, ndai nambat, ndai wa re kun. Oh, ndai i. Ndai Google Dictionary. Ndai kaw na ni, ndai yaw. Ndai ni, ndai nang bai Google nga da gaw, dai wa hare Google. Hpa baw re ta nga ndai website gaw, English laika, ndai li la ai ni zawn re yang, kai akyu rawng ai. Gara hku akyu rawng ai ta nga ngai, langai mi madun dan lam yet na kai CNN gaw bai shang dat yu ga i. CNN a no shuk shik law BBC gaw shang dat yu ga, bbc.com. Lama na, lama na, lama na, lama na. News gaw shang dat na. Jang e, ndai hpe hti na. Nga yang e, ndai gaw, shi na ga shadawn ndai mountain side nga ga, shi na hpe, lachyum hpe n chye na nga, dai Google Dictionary hpe lang na nga yang e, double click de, dai gaw galaw wa yang shi nang gaw, ye kalang ta, definition hpe shi madun ya la. Ngu jang, kai hkrak ai hpa baw re ta nga yang, nsen ma kalang ta dip yang, nsen ma kalang ta mai na i. Mountainside. Yawng ning rai di na, kalang ta ndai hku na. Persecution. Persecution nga i, nsen mung mai na ai, ngu jang e, shi na definition mung madun ya. Kai hkrak ai ndai ngai gai la ngai. Ayan na n chye sakalung ni hpe mu sai ngai kalang ta nang gaw hkawng lawn dip. Operate. Operate. Kaga de, kaga website de, dictionary website de, laksan n sa ra mat sai i, ndai wa kalang ta hkawng lawn dip di ma, yu yang e, shi gaw lawan ma lawan ai, chye ma, sung na, nsen ma na lu rem jaw, atan htoi ma madu madu mai chyin la ga i. Ai, ndai lang ai wa na pyi naw, ngai na English vocabulary list pa naw kai law ma wa, ye kai chye ma wa, moi kai n chye tim, kai akyu rawng ai ndai ngai mi. Dai, okay, ya, rai sa, gara hku bang na ta nga yang e, ndai yang e bang da majaw, add to Chrome nga, ndai lawm taw nga yang e, ndai nanhte hpe madun dan na matu, ngai naw, okay, ndai ngai ya kai lawan taw nga. Ndai madu bang, madu extension gade ram bang da ngu hpe grau wa mai yu ta nga nang ndai i, ndai achawng kanan, line masum rai wa dip dat yang e, ndai mi, ndai menu pru wa na ra, ndai ngu jang e, extension hpe sha yu mayu nga yang, nang gaw tools nga wa sa na, nang gaw extensions nga wa dip dat yang e. Ndaw madu bang da extension ni yawng mu lu na ra, ndaw ngai bang da extension ni yawng mu lu na ra. Ya ngai nanhte hpe gaw ndai Google Dictionary hte iReader hpe bang ai madun yu ram jaw, ndai hpe bai ngai naw, ngai na kaw na naw delete kaw na. Delete kaw nhtawm e, delete kaw na amai pung zawn raw dip, rai nhtawm e remove nga gaw dip dang shi wa mat sai, shi n pru mat sai. Mu e yan daw, ndai gaw iReader nga n pru mat sai. Okay, dai hpe, ya nambat ngai gaw, yu, ya ndai gaw change mat sai. Mayat gaw asit nsan e add to Chrome nga, Chrome gaw bang da ngut chyalu rai sai nga madun ai. Ya ndai gaw free nga pru sai. Dai free nga dip dat. Ngu jang shi nang ndai pru wa na, ndai pru wa sai add nga gaw dip dat. Shi add nga ngut sai nga, nang gaw shi nang gaw ma mi pru na ra, Google Chrome gaw bang ngut sai da, ndai dictionary gaw ning re ai da. Ya, kalang mi bai chyam mi wa. Ndai lam na bang ngut ai hte, bungli n galaw da refresh, sing reload i, ndai gaw web page bai kalang bai refresh, reload galaw da da, ndai button. Ndai hpe bai di dat ga ya pru sai i. Okay, ya gaw iReader hpe, oh, Google Dictionary hpe bang ngut sai, iReader hpe bang na nga yang e, mayat na zawn ja, ndai link gaw dip dat nhtawm e. Ngai ndai link hpe ndai video, YouTube video npu gaw ngai bang da na n tam ra hka le i. Link nga dip dat yang e. Ndai free nga gaw dip. Jang add nga gaw dip. Ya, shi hkrai shi chyi mi la na bang mau na ra, bang kalang bai pru wa ra. Ya ndaw n pru shi ndaw reload kalang bai di dat. Ndaw pru wa sa. Okay, ndai Nta video ni pa grai lawm taw nga. Ndai gaw, ndai shiga hti dat yu ga, ndai iReader dip dat. Ya sha bang da rai di na shi, ndai video ni matut na video ni n lawm tim ya ngai, tara BBC gaw kalang bai shang na bai di da yu. News, Gaza shiga ya kai hkyit sa taw. Ndai kai ngai na ngai bang da extension langai mi shi. Okay, ning gaw kalang ta shi atsawm hpa format galaw ya, i sumla ni ma lawm. Ya na sumla n ra nga nang npu gaw dip dat sumla, sumla mat mat na ra, sumla mat mat sa. Okay, rai sai, ndai gaw, ndai extension gara hku bang la ai, gara hku shaw la ngu hpe madun dan ai rai sai. Kalang bai lawan ai hku madun dan na nga yang e, ndai Google gaw, Google extension nga pru wa sai nga yang e, ndai Google extension gaw dip, nhtawm e, ndai gaw yawng mai tam la yin, daw tam hpa baw she tam na, ndai gaw grai nga, game ni mung nga, Chrome hpe ayawng amyu myu hte galaw ni mung grai nga, ndaw bang la na lam na, ndaw ning nga dip dai, ndai kalang ta pru wa na add nga di dai. Okay, hpyet mayu nga gaw, ndai gaw sa, ngu jang tools gaw sa, ngu jang extension gaw sa, ngu jang, ndai gaw na ndai shi na, ndai amai pawng gaw dip dai yang, mat mat na. Okay, langai mi gaw hpa baw re ta nga yang, ndai ashe le i, iReader hpe hpaw da yang e, iReader gaw hti yang e, shi na Google Dictionary gaw bungli n galaw. Hpa baw na tang extension lahkawng, iReader na frame kata gaw kaga extension bai bungli galaw hka shanhte n galaw da ya majaw, yang ndai shiga hpe iReader hte hti na nga. Ya kalang dip n mai taw nga, lahkawng ndai kalang dip n mai yang kalang bai dip dat yang mai wa na ra. Okay, ndai le i, ndai yaw, ndai shi, ndai ga si hpe n chye na hkawng na dip dat yang, bungli n galaw mi na Google Dictionary gaw. Lam na, ndai gaw, dai iReader kata gaw, ndai shinggan gaw, ndai bungli galaw. Dai majaw, chye da na matu rai yin, ndai hkawng yan bungli rau n galaw. Langai mi ndai Mac kaw lang ai ni gaw, ndai iReader gaw kata kaw wa rai taw timung, ndai iReader kata kaw wa rai taw timung, ndai ga si ngai ya ntsa gaw masum, ndai lata masum hte ndai keyboard gaw ning di dai shi dictionary kalang ta wa. Ndai chyawm ma gaw Google Dictionary ne, ndai Apple computer ni gaw sha mai, ndai gaw. Ndai shinggan gaw rim ndai mai. Ning di dai yang e, ndai pru wa na ra. Okay, rai sai, ndai iReader gaw ama nga shi tara Safari, Apple gaw na shapraw da ai, ndai shi na i internet yu hpan software nga mi nga browser langai rai nga, dai gaw na ku da gaw rai nga, copy galaw da le i. Lagu da mung ga le hpung design, ashe functionality hpe, lama na BBC gaw shang dai ga, ndai gaw kalang ta lawm ai, ndai Safari nga ndai browser gaw ashe. Ndai shiga hpe hti na, nang ndai gaw dip dai yang, kalang ta asan rai mat ai nang gaw. Ngai gaw ndai ba gau ra, ndai Safari gaw na iReader hta. Rai timung, ndai Safari gaw website ni hpa ni yawng, Myen website ni hpa ni yawng nau sin n pyi majaw ngai nau n lang byin. Ndai gaw na yu ma wa. Okay, rai sai ya gaw Google Chrome gara hku lang ai nga hpe madun, Google Chrome extension hpe gara hku lang ai madun dan sai. Bang yu ga ye Google Chrome extension website mi na ndai wa sa di na, madu na madu bang yu ga, bang yu na hpyet yu ga, madu ra hpe, ye, ta la, tam la di bang yu hpyet yu, bang yu hpyet yu rang chye mau na. Okay, shinga yang gaw, ya ndai hpe ndai wa jahkring sa na re, bai hkrum ga.